Shvngpè kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m pø̀ngtèrìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø pàwálv́m dvbv́n chuq ni svng Yesu Kristu angmè Mariò angni wa nø Katolik sasvna kèní mvcvtshì we í ma wa we kà go dòng taq dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Katolik sasvna kèní tiq lvbán vdòng vl we shvngøt ni svng shvngø̀mré vsvng rì pvlacè nvgùn lushìlv́m dvpvt wa nø mvcvtshì we gø íe. Werì taq lvbán ni svng Yesu Kristuò shì yv́ng kèní zun lòng svng dvdvm nø vjú røtshìlv́m angni lvbán tiq ni svng shìá mì we vnvm chvng rìò pvlacè rì dvpvt vjú røt dvbvngalv́m angni lvbán ní ni svng Gvray Gvsvngò muqlàng dvzv́rrì angni lvbán shø̀m ni svng nø Yesu Kristu svng roqgar yà ngà nø Mariò ang chø̀mpè Josepò angni lvbán bì ni svng Yesu Kristuò lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v́m boy angni svng dvdvmshì nø Yesu ang shagóng dvgùng shvring we angni lvbán pungwà ni svng weni taq shì yà ngì nø 2000 rvzénǿng vleá mì we Yesu Kristuò chutchv́ng we tvrà angí vhǿm yà ngà we dvshà mvhøt lòng svng dvdvmshàì nø vjú røtshìlv́m angni lvbán chuq ni svng Yesu angmè Mari svng dvgùng shvringlv́m angni wa nø mvcvtshì we íe. Dvgá angni rì dvpvt nøt vtiqlv́m màvl we ínìgø lvbán chuq ni svng pàwálv́m Yesu angmè Mariò angni wa nø mvcvtshì we tvrà íe ma wa nø røtlv́m tvrà vl longe. Yalòng vtóng svng mvcvtshì ráì we nø vleá mì we ang yá mvzuq nǿngrì taqkèní dvgùng shvring nø vpǿ we angni tiq ni í we svng Katolik Encyclopedia wa we kàrubok taq gø vrūshaq í we yv́ng lúnshìe. We lvbán chuq ni taq nø Mari svng dvgùng shvring we dvtit tvlēalv́m vjú røtshì we boy angni gø íe. Yalòng svng AD 735 nøng kèní 804 nøngrì dvhø̀ taq Alcuin wa tǿshì we shvrúngshú paqzí vdè tiq gǿí pv̀ng ráà we gø íe. Ang nø New York myuq taq vl we English dvcì paqzí vdè kàru dvzv́ng vrū svra tiq gǿ gø íe. Katolik sasvnaò Gvray paqzí vdè tiq gǿ í yà ngì we Saint Thomas Aquinas taqkèní gø wedang nvng cing nø dvtøp we waò nø shø̀n ráà we taq Mari nø Yesu Kristuò nv̀mlat dvzømshú íe. Wervtnø Yesu shì yv́ng kèní zun we lvbán ni nvng gø cing we tvrà v̄le wae. Luka lèga 2 tut 19 ciq nvng 51 ciq rì taq Marií mv̀ng nø kà yarì shvngbe ang nøt vdòngø mvzø ngò nø dvda mòe. Wekvt ang nø angní nvng tiqdø yøtshì nø Nazaret mvrìng svng loá mì. Ang nø angníí ø mò we lv̀mpvng kà tā nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø ang nøt vdòngø kà yadv́ngte shvngbe mvzø ngòe wa nø vrūshaq í we svng yv́ng lúnshìe. Wedø Yesu shì we dang svng Mati lèga 17 tut 22 kèní 23 ciq, Marko lèga 9 tut 30 ciq kèní 32 ciq nvng Luka lèga 9 tut 43 ciq kèní 45 ciq rì taq vrū yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Wedø lvbán ni svng Yesu Kristuò angni wa nø mvcvtshì we rvt weni nvng tvp we lvbán chuq ni svng angmè Mariò angni wa nø mvcvtshì we íe wa nø dvdvm lúnshì we íe. Zingbida Damian Obusculum 33, Debono Suffragorum PL 145, 566 kàrubok taq gø weni mvcvtshì we dang rì vrūshaq í we yv́ng lúnshìe. Téwa weni bø̀n lú ngì we tvrà nø Fatima mvrìng taq angmè Mari nvmik gømla dvtanshì yà ngì yv́ngø Marií lvprá kàrì yv́ng kèní bø̀n lú ngì wa nø gø shø̀n lúnshì we íe. 1925 nøng December 10 ni taq Yesu angmè Mari nø Spain móngdàn Pontevedra myuq taq vl we sister tiq gǿ í we Sister Lucius yv́ngø shø̀ngran dvtanshì yà ngì. Sister Lucius nø Portugi móngdàn Fatima mvrìng taq angmè Marií nvmik gømla dvtan yà ngà we shø̀m gǿ kèní tiq gǿ íe. Welòng nø 8 nǿng vle bǿì mèpvng vrá tiq kvt shø̀ngran dvtan we gø íe wae. We shø̀ngran dvtan we taq Marií vtà nò we nø vsvng rì mvrà kèní chutchv́ngshìlv́m dvpvt angò shànshér we mvcø̀n nvrø̀m svng lvbán chuq ni vrv̀m dvgùng shvring we vjú røtshì we tvrà wàlv́m dvkvm yà ngà we íe. Yalòng nø rvcv́ngcèrì kaq Yesu Kristuò cv̄nshú shvlá bǿn lúnlv́m dvpvt Mari angò tvrà kèní galòng svng yv́ng lú nò we gø íe. Wervtnø lvbán chuq ni nø Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun we tvrà svng yv́ng lúnlv́m dvgǿshì we angni gø íe. Angmè Mari nø we tvrà svng dvgǿà we gø íe. Wedø í nø wa lvbán ni taq pvlacè dang shvla we angshí angwvt rì vtoshì lúnlv́m í longe wa nø dvtøt tvle we shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.